Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna fraktsioon on olnud nüüd kaks päeva Ungari pealinnas Budapestis. Meil on olnud mitmeid väga sisulisi ja väga kõrgetasemelisi koosolekuid Ungari poliitikutega. Me kohtusime siseministeriga, härra Pinteriga, me kohtusime euroasjade ministri härra Bokaga ja me kohtusime ka Ungari välisministri Sijjartoga. Kõik need kohtumised olid väga sõbralikud, väga soojad ja loomulikult ka väga sisulised. Näiteks euroministriga rääkisime väga palju sellest, kuidas Brüssel üritab liikmesriikidelt ära võtta nende otsustusõigust valdkondades, mis ei ole kunagi olnud Brüsseli õigus ja mida ei ole kunagi antud Brüsseli otsustada. Rääkisime rohepöördest, sellest, mis moodi see teeb vaesemaks inimesi, teeb vaesemaks riike, võtab riikidelt ära võimaluse oma majanduspoliitikat, maksupoliitikat ise otsustada. Siseminister Pinter andis meile väga põhjaliku ülevaate sellest, kui ränga surve all on Ungari jätkuvalt välispiiridel. Ungari kaitseb tervet Euroopat praegu. Eelmisel aastal üle 270 000 illegaalse piiriületuskatse tõrjus ära. Ja need on päris rängad sellised rünnakud, mis toimuvad automaatide, käsitulirelvade, metallodadega varustatud noored tõmmud mehed, kes karjadega või ka üksikuna üritavad siis tungida Euroopasse üle kahekordse tara. Ja muidugi Euroopa ei täna Ungarit selle töö eest, mida Ungari teeb vastupidi. Kõik Euroopa institutsioonid, Euroopa kohus, Euroopa komisjon üritavad kogu aeg keelata Ungaril seda tööd teha, mis kaitseb nende enda rahvast ja mis kaitseb kogu ülejäänud Euroopat. Vaste ehk kõige sellisem ägedam kohtumine oli meil Ungari välisministriga, kellega rääkisime ka loomulikult Euroopa Liidu asjadest, aga põhiliselt oli jutt ikkagi sellest, kuidas kaitsta riikide suveräänsust, kuidas Ungari tõrjub väga räigeid selliseid katseid sekkuda tema sise asja nii Ameerika ühendriikide poolt, Euroopa suurriikide poolt, Euroopa Liidu poolt ja ütlesid, et meie ei õpeta kedagi, kuidas ma oma kodus elada ja ainus, mis me tahame, on see, et keegi ei õpetaks meid, kuidas me oma kodus elame. Palju oli juttu sellest, kuidas Ungari on vastu seisnud ja väga südikalt vastu seisnud siis sellele perversele agendale, mida radikaal vasakpoolsed suruvad peale ja oma homo agenda, transsoolisuse agenda. Välisminister Sijjarto oli äärmiselt selge sõnaline, et välisriikide suursaadikud ei peaks sekkuma Ungari hariduspoliitikasse, Ungari perepoliitikasse. Ja kui nad sekkuvad, siis Ungari välisminister ei suhtle nende suursaadikutega, lihtsalt ei suhtle, suhelgu madalamal tasemel. Ütles otse välja, tema Ameerika suursaadikuga siin kohtuda ei kavatse nii pea. See enesekindlus ja see väärikus ja see veendumus, et meie asi, meie Ungari poliitikute asi on seista Ungari rahva eest, ajada Ungari asja, no ma ütlen, on väga innustav. See on inspireeriv ja see on eeskujuks. Nii et muidugi tunnevad ungarlased, Ungari valitsuspartei, väga head meelt selle üle, et neil on sõpru maailmas, et meie erakond ütles ka otse välja, et meie oleme teie sõbrad, me saame aru, miks te mingeid asju teete. Palju oli juttu loomulikult Ukrainast, see hulk abi ja see suure meelsus, millega ungarlased on toetanud ukrainlasi, Ukraina sõjapõgenike, Ukrainas humanitaarselt abiks olnud, see on muljet avaldav ja väga suuremeelne. Mida ungarlased ütlesid väga selgelt, nemad ei ole nõus ajama ühtegi poliitikat või tegema ühtegi sellist otsust, mille tagajärjel Ungari võidakse kista sellesse sõtta, sest Ungaris on vastu võetud kohe sõja alguses otsus, nemad selles sõjas ei taha osaleda ja aitavad Ukrainat kõigil võimalikel viisidel, aga ei lase ennast sellesse sõtta tõmmata ja väga sellise, noh, minu mõelest mõtlema paneva asja, ütles üks Ungari parlamendi saadik, kes ütles, et kõik need, kes ütlevad, et see on meie sõda ka, et Ukraina sõda on meie sõda ka ja et me peame minema, et ükskõik mida tegema, et Ukrainas aidata võita, siis need inimesed peavad endalt küsima, kas nad on nõus oma poega saatma Bahmutisse surema ja kui nad ei ole nõus oma poega saatma Bahmutisse surema, siis peaks oma retoorikaga ümber mõtlema.
Nii et need olid need vestlused, ma muidugi eraldi ütlen, et see tase, mis meid vastu võeti, noh, meid võeti vastu, nagu me oleksime nagu noh, riigivisiidil. Ja see tähelepanu detailidele, see, kui hästi nad meid kohtlesid, kui soojalt nad meid kohtlesid, on olnud muidugi muljet avaldav. Ja meie poolt oli ka sõnum väga lihtne, et tänane Eesti valitsus, on, me kõik saame aru, on vaenulik Ungari suhtes, on ideoloogilise põhjusega vaenulik Ungari valitsuse suhtes, aga sugugi mitte kõik Eestis ei jaga tänase valitsuse vaenulikust.